Thil tu zong te nalisua Kristan chi bai le vet ule voina an zir hota na karil ruwa ka chang lak chhuat chu chan chin tha luka zia buriat chang som pangana pathian tiang nim chiarin ngai thlang lei tha mi ero chu heng ni hi an ni ril ru fel le tha in thu an ria an vong renga chel takin an ra thin lakwana thu kan chiar mal ni som saro se ring tu te hi kanin fia fo angaya lei tha mi kan ni em lei tha mi te chu ril ru fel le tha in thu an ria an dong songa chu an don son a chu chel takin an ma ni tan an ra chu thin ani chu tak chu kanin fia na tu chu ni ril ru fel tak pu te chu lei tha mi an ni awangin nang le ke hi lei tha mi kan ni em ti hi kanin fia angai ni khoi huna po lo omla ril ru fel tak pu le thu tha chu sia a vong tlata kan nu na tanga ra chuak tur kan ni lain nang le ke hian chu tiang ril ru pumia lo kan ni chuan lei tha mi kan ni lo ti na ni chu chuwang chuanin lei tha mi te ro chu ril ru fel tak puin thu tha te chu an dong songa an vong tlata an nuna chel takin an ma ni an ra chuak thin ani chuwang chuanin nang le ke hi lei tha mi kan ni em ti kan lo in fia dor ania ril ru fel tak puin thu tha chu kan ria in kan dong song in kan vong em chel takin kan ra chuak en ti hi kan lo in fia angai ni chuwang chuan khoi huna po omla he thu hi lo vong tlat te lei tha mi kan ni em ti hi lo in fia ro khai heng kan thu zir te hi hoi takin keima ania kanin fia fo theinan kan nun kong atan lalpan athu kan chiar le kan soite kan zawai tan malin som sakro se